يا حبيبي يا محمد ولجميع أزواجه وذريته وجميع صحبه والقرابة وإلى روح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمبشرين السادة الصوفياء المحققين وإلى روح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ومدرسنا ولجميع آبائنا وأمهاتنا جميع والدينا جميع أولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح أمنا سيدة خديجة بنت الخويلد وإلى روح سيدنا أبو بكر الصديق وإلى روح سيدنا عمر بن الخطاب وإلى روح سيدنا عثمان بن عفان وإلى روح سيدنا علي بن أبي طالب وإلى روح سيدنا الإمام حسن والحسين وإلى روح الإمام علي زين العابدين وإلى روح الإمام حسن البصري سر السقطي والإمام جنيد البغدادي وإلى روح الإمام سفيان الثوري وإلى روح الإمام أبو حنيفة وإلى روح الإمام مالك بن أنس وإلى روح الإمام محمد بن إدريس الشافعي وإلى روح الإمام أحمد بن حنبل وإلى روح حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى روح سلطان الأولياء سيدي شيخ عبد القادر الجيلاني شيخ إبراهيم الخلوتي وشيخ محمد سلمان المدني وشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبين البنجري وشيخ شهاب الدين البنجري وشيخ محمد بن عمر البنجري وشيخ جين الدين السماوي وشيخ علي بن عبد الله البنجري وشيخ محمد شرواني عبدان بغيل البنجري زمان مولي البنجري شيخ محمد سني البنجري شيخ مترميج صالح محفوظ البنجري وشيخ زكريا البنجري شيخ محمد أرشد البنجري وشيخ محمد نابس البنجري وشيخ محمد عبد الصمد البنجري وشيخ عبد الوهاب البنجري وشيخ عبد الحميد البنجري وشيخ زين بن عبد البنجري شيخنا معلمنا واستاذنا ومدرسنا جميع آبائنا وأمهاتنا جميع والدينا جميع أولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شيء لله لنا ولهم الفاتحة.
man aqalla ma utitumul yaqin wa zidul sabra wa man utiya qata'u minhuma lam yubali ma fatahu min qiyamil laili wa siyamin nahar wa bi wasiyati Luqman libnihi ya bunayya la yastati'ul amala illa bil yaqin wa la ya'malu mar'a illa bi qadri yaqinihi wa la yaqsiru amalu hatta yanfasu yaqinahu wa qala Yahya bin Mu'az inna li-tawhidi nuran wa li-syirki naran wa inna nura tawhidi ahraka fi sayyatil muwahhidina min nari sirkil li hasanatil musyrikin wa aradu bihi al-yaqin wa qad asyara Allah ta'ala bil Qur'an ila dhikril mu'minin fi mawadi'i dalla biha ala yaqina wa rabitatul khairi was sa'adah. Iya, wallahu a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya Rahman ya Rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Berkata Al-Imam Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi rahimahullahu ta'ala di halaman 72 ya kan, dapat di atas baris kedua. Sudah dapat, ambil pulpen, ambil pensil, didabit. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraib, para alim ulama, para asatiz, para guru-guru, para penuntut ilmu yang dimuliakan oleh Allah. Kembali kita sama-sama mengaji, belajar kepada Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali di dalam mengenali ciri-ciri ulama akhirat. Wa minha, diantaranya cirinya ulama akhirat, ayyakuna syadidal inayati bitaqwiyatil yakin. Ciri ulama akhirat itu ia syadid, yakuna syadid, ia sangat inayah bitaqwiyatil yakin. Inya ini sangat kuat memperhatikan penguatan keyakinan. Perhatiannya nih fokus, banyak condong kepada penguatan keyakinan. Ini salah satu ciri ulama akhirat. Kalau nang bicara khilafiyah, apalagi di dalam furuh, di dalam syar'i, ini kada tapi ketujuh, artinya banyak baranai. Nah, banyak baranai. Kenapa? Karena sangat kuat mereka ini memperhatikan untuk penguatan yakin. Ini yang lebih fokus mereka. Nah, dalami fa innal yakin. Nah, itulah fa innal
innal yakin, karena bahwasanya sesungguhnya yakin itu huwa ra'su maliddini, yakin itu adalah ra'su mal ad-din. Ujar bahasa kita, ra'su itu kepala, jangan diartikan kepala modal harta agama. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al yaqinu, yakin itu ujar Rasulullah, al imanu kulluhu, yakin itu iman barataan. Nah, yakin tuh iman semuaan. Nah, pala Buddha min ta'allumi ilmil yakin, maka kada boleh kada daripada menuntut ilmu yakin ini. Nah, kada boleh kada tuh tuntut ilmu yakin ini. Ini awailahu, nangku maksud di sini ujar Imam Ghazali, yaitu awal-awalnya. Nah, awal-awal nang dituntut tuh nah ilmu ya yakin. Nah, summa yanfatihu lil qalbi tariquhu, kemudian ujar sidin, nah yanfatih, nah yaitu terbukalah lil qalbi, bagi hati, tariquhu, jalannya. Ah, itu telah imbah menuntut ilmu yakin tadi di awalnya tuh. Nih, ini nang membuka bagi hati itu akan jalannya. Walidzalika, oleh karena itu ujar Imam Ghazali, nah qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'allamul yaqina, ujar Nabi, belajarlah oleh kalian akan keyakinan. Belajar ilmu yakinnya itu. Wa maknahu, nah apa maknanya? Jalisul muqinin, yaitu maknanya tuh ta'allamul yakinnya tuh belajarlah keyakinan. Apa maksudnya? Maknanya adalah duduklah buhan ikam al muqinin. Muqinin tuh orang-orang yang yakin. Jadi maknanya ujar Imam Ghazali, duduklah ikam lawan orang-orang nang hatinya itu ya yakin. Gitu tuh nah, jangan nang duduk lawan orang nang yakinnya nang guang gail. Kada bertambah yakin kita. Nah, itu nah maksud Nabi, ta'allamul yakin, belajarlah akan keyakinan. Maksudnya sakadudukanlah ikam, berduduklah lawan orang-orang nang yakin hati mereka. Nah, kayak itu toh. Nah, lalu pulang ujar Imam Ghazali, nah, wasma'u minhum ilmal yakin, dan dengarilah lawan mereka itu. Nah, dengari napa nang dipandir mereka akan ilmal yakin, ilmu ya yakin itu nang diajarkan mereka, nang diceritakan mereka itu. Nah, dengarakan ilmu yakin nang sidin ajarakan. Nah, kenapa? Wa wazabu alal iqtida'i bihim, dan teruslah atas mengikut mereka, umpati ja terus mereka. Nah, kenapa? Liyaqwa yaqinukum kama qawiya yaqinuhum, agar kuat yakin kalian sebagaimana kuatnya yakin mereka tadi. Nah, sebagaimana kuatnya yakin mereka.
wa qalilun sedikit minal yakin, nah sedikit daripada keyakinan, khairun lebih baik, min kasirin minal amal dari banyaknya ba'amal nang kada yakin. Nah biar aja sedikit, nah sedikit amal itu tapi yakin, daripada banyak amal kada yakin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamma qila lahu, manakala dikatakan kepadanya, ujar orang berucap dikata tuh lawan Nabi, rajulun hasanul yakin kasiruz zunub, ada Rasulullah laki-laki nang baik yakinnya, bagus yakinnya, kasiruz zunubi, namun orang nang ini nang bagus keyakinannya nih dosanya banyak. Nah orangnya ini nih, nah orangnya ini bagus keyakinannya, baik keyakinannya, tapi dosanya banyak. Wa rajulun mustahadun fil ibadati qalilul yakin, ada pulang laki-laki nang sungguh-sungguh behimat inya di dalam beribadah, kuat banget beribadah laki-laki ini nih, tetapi qalilul yakin, sedikit banget yakinnya. Ada tadi bagus yakinnya laki-laki tadi, tapi dosanya banyak. Ada nang saikung ini lelaki ini gawi amal kada kau dilawan. Arti kada kau dilawan itu ngapanya aja tuh, pamulaannya tuh pang, pendahuluannya tuh pang bila perkara beramal. Tetapi orang ini qalil yakin, sedikit keyakinannya. Faqala sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Rasulullah, ma min adamiyin illa walahu junubun, tidaklah tidak ada dari anak cucu Adam, illa kecuali walahu junubun, bagi anak Adam itu ada berisi dosa. Nang mana aja anak cucu Adam kadada nang kada berdosa, ujar Nabi. Nah namun walakin, ujar Nabi, akan tetapi man kana gharizatuhu, siapa nang nalurinya al-aqlu, siapa nang adalah nalurinya itu akal. Nah kemudian wasajiyatuhul yakin, dan adalah sifatnya yakin. Ini bilanya nalurinya akal, sifatnya yakin, lam tadurruhu, kada memberi mudarat, ujar Nabi. Nangapa? Az-zunubu, walaupun inya banyak dosa, kada memberi mudarat lawan diinya. Ini bila orang itu, ujar Nabi, nah Nabi ini memadahkan kada ada anak Adam tuh nang kada berdosa. Akan tetapi ujar Nabi, bila inya garizahnya nih, nah apabila dari anak Adam tadi garizahnya nang lebih dominan, nah akalnya nih, nalurinya tuh akal, kemudian sifatnya yakin, nalurinya akal, sifatnya yakin, maka ujar Nabi kada memberi mudarat dosa orang itu. Kenapa bisa demikian? Li'annahu, karena ujar Nabi inya kullama aznaba,
manakala si hamba nang nalurinya akal tadi, sifatnya yakin tadi, karena inya kullama manakala tiap-tiap kali aznaba inya itu berdosa, ujar Nabi, taba maka inya ini taba bataubat, wastaghfara dan inya meminta ampun, wanadima dan inya menyesal. Nah itu tak, bilanya sudah nalurinya itu akal, sifatnya yakin, kada memudaratakan, ujar Nabi, dosa lawan diinya. Artinya bila inya terjelumus kepada perbuatan dosa, orang nang nalurinya akal ini nih, orang nang sifatnya yakin ini nih, nah ini kada mudarat tergelincir kepada dosa atau lawan diinya. Kenapa? Karena inya segera bila tak gugur kepada gawian dosa, segera aja inya bertaubat, wastaghfara dan inya minta ampun, wanadima dan inya menyesal. Tuh orang nang sudah nalurinya akal, sifatnya yakin, kayak ini toh bila inya tergelincir lawan dosa, tergelincir dalam melakukan dosa. Kemudian fatukaffaru junubuhu, nah lalu terhapuslah dosa inya karena inya bertaubat, karena inya minta ampun, karena inya nadim, karena inya menyesal, lalu terhapus dosa inya. Waya bekalahu dan ujar Nabi, tak tinggal lawan diinya fadlun. Nah, tak tinggal lawan diinya keutamaan, fadl lagi, karunia lagi nang tak tinggal lawan diinya, yadkhulu bihil jannata, Allah masukkan inya ke dalam surga dengan fadlnya Allah, dengan karunianya Allah tadi. Nah, yadkhulu bihil jannah, inya dimasukkan ke dalam surga. Walidzalika, oleh karena itu qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min aqalli ma utitumul yaqinu wa azimatus sabri. Nah, min aqalli ma utitumul yaqin wa azimatus sabri, ujar Nabi, sesungguhnya termasuk sedikit-sedikit nah dari apa yang diberikan kepadamu adalah keyakinan, wa azimatus sabri dan kuatnya kesabaran. Nah, biarnya sedikit-sedikit saja, nah dari apa yang diberikan kepada kita tuh keyakinan, nah dan kuatnya sabar. Waman utiya hazzahu minhuma, dan siapa nang diberi hazzahu bahagiannya itu tadi, minhuma dari keduanya tadi, diberi keyakinan oleh Tuhan sedikit-sedikit, wa azimatus sabri, diberi oleh Tuhan napa kekuatan sabar walaupun sedikit-sedikit aja dahulu. Nah, ini orang ini bila diberi inang dua nih lam yubali, maka ujar Nabi, kada mengapalah ma patahu min qiyamil lail, apa nang patah, apa nang terlepas baginya min qiyamil lail, daripada qiyam lail. Qiyam lail itu berdiri di malam hari, artinya menghidupakan malam. Nah, kada mengapa ujar Nabi, walaupun apa nang terlepas baginya daripada qiyamul lail wasiyamin nahari, dan puasa di siang hari. Biar orang ini sedikit diberi oleh Tuhan sifat yakin nih, nah diberi Tuhan.
Nah, keyakinan di hati diberi Tuhan kekuatan sabar lawan di kita nih. Sehari-sehari ini kita tinggal di kita diberi Tuhan. Nah, Tuhan mandaki di hati kita nih keyakinan bercahaya keyakinan di hati sampai diberi Tuhan juga sifat kesabaran. Kuatnya kita tuh nah sabar kan kayak itu kalau lah nangaran sabar itu 3. Ada sabar di dalam bala. Napa sabar dalam bala? Bala itu keadaan sesuatu yang terjadi lawan di kita dan itu kadang menyenangkan hati kita. Hei asa sadih imbah kana musibah naya. Nah, orang nang sabar itu ma'arid rasa akan bukan berarti kada mencari solusi jalan keluarnya, bukan berarti kada obat bagi nang musibah sakit. Amun inya nanta kapalipit nang apakah bala musibah nih, bukan berdiam aja pasrah kada, tapi berusaha mencari jalan untuk mendapatkan jalan keluar. Ningarannya sabar dalam musibah. Nang kedua sabar itu ada juga nakai ngarannya sabar di dalam taat. Sabar di dalam taat ini nakai kada boleh lah bagagasakan al-ajal minasyaitan. Bagagasakan itu dari setan. Baudukah jangan bagagasakan. Sambahyangkah jangan bagagasakan. Bauduk mudah aja anak mendapati supaya jangan masbuk berjamaah lalu baudu bagagasakan. Nah, akhirnya kada sampurna membasuh muha, kada sampurna membasuh tangan, kada sampurna membasuh kepala, kada sampurna membasuh batis. Biar sambahyangnya bagus kada sah juga. Maka supaya sampurna mahlan ruwaidan. Nah, santai aja. Nah, jangan bagagasakan. Nang penting kita meyakini kesempurnaan daripada baudu tadi. Biar hagaloy ada apa-apa. Masbuk 2 rakaat ada apa-apa. Paling hukumannya membasuh WC. Itu telah basuh sapu. Itu tapi sampurna ibadahnya. Katimbang bagagasakan kada sampurna, basuh muha kada pas, basuh tangan kada pas, lalu kada sah sembahyangnya. Sembahyang kayak itu juga jangan balalajuan. Mahlan ruwaidan, santai-santai aja. Ajal minasyaitan al-ajal, bagagasakan tuh setan sudah bisiki. Ayo janyalah kasih banyak lagi nang digawi. Ayo balalaju. Ngapanya aja tuh ibadah, bukan sembahyang aja. Ini contoh nang nyaman. Nah, jangan balalajuan, jangan bagasakan. Ngapa aja toh gawian. Nah, baik ibadah ataupun nang kada ibadah, tapi bila diniatkan karena Allah, nah gawian nang mubah tadi jadi ibadah juga. Jangan juga bagagasakan. Santai-santai aja lah, nyatakan nak lah, jangan bagagasakan. Makan jangan bagagasakan. Ini suap sumpah. Apabila lagi hendak mengamalkan makan nang kayak makannya Nabi. Kayak apa Nabi makan nak? Nabi makan dengan 3 jariji. Nah, umpati dulu Nabi makan dengan 3 jariji. Ambil nasi lawan iwak. Nah, 3 jariji. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, kayak ini Nabi makan 3 jariji, imbahnya tuh ayuhal lagi hendak 4 jariji, menambahi mencukupi supaya ganal suapan. Kada apa-apa, cuma badahulu mau umpati Nabi. Kada usah bagagasakan makan itu.
Mangunyah jangan bagagasakan, managuk jangan bagagasakan, tabuncalang kena. Nah itu beribadah ke itu jangan bagagasakan. Ini sabar dalam ibadah. Nang ketiga nakai sabar, tadi sabar dalam musibah, sabar dalam ibadah. Nang ketiga sabar dalam bermaksiat, liur taritisan aja pang, hendak aja manggawi neng itu, cuma Tuhan malarang, Tuhan sarik bila kita tuh manggawi neng itu, ayo ay diarit oleh sidin aku kada hendak jadi sidin manggawi neng ini berdosa, manggawi ini dimurkai Allah, manggawi ini dilarang Allah, ancamannya disiksa oleh Allah, aku kada hendak jisidin manggawi neng ini. Nah ini ngarannya sabar di dalam bermaksiat, ma'arit manahani kada bermaksiat. Bila orang nih diberi neng ini lah, dia beri kesabaran, kuatnya sabar, diberi keyakinan, itu kadang ngaruh. Arti kadang ngaruh tadi. Nah, kada mengapa ujar Nabi orang ini tak tinggal sembahyang malam, tak tinggal puasa di siang hari, tapi ini diberi oleh Tuhan, untung benar ngarannya orang nangka ini. Nah, wapi wasiyati Luqmana li abi ibni. Nah, ada wasiat Luqmanul Hakim bagi anak sidin. Jadi Luqmanul Hakim ini ada juga nakai ulama madahakan sidin ini nabi. Namun Luqmanul Hakim ini sidin mendidik anak sidin, kisahnya ini termaktub ada di dalam Quran. Luqmanul Hakim mengata lawan anak sidin, ujar si Luqmanul Hakim nih lawan anak sidin, ya bunayya, wahai anakku, la yustata'ul amalu illa bil yakin, tidak sanggup beramal itu illa bil yakin, kecuali dilaksanakan dengan yakin. Siapa aja orangnya, apa aja nanti gawi, kada akan tuntung gawiannya kalau landasannya kada yakin. Maka yakin dulu. Nah, ini wasiat Luqmanul Hakim lawan anak sidin. Seseorang mana aja la yastati, kada kawa al amalu inya tuh ba'amal, nah illa bil yakin, kecuali inya yakin dahulu. Wala ya'malul mar'u illa biqadri yakinihi, tidak akan bisa beramal seseorang itu terkecuali dengan kadar keyakinannya. Kada kawa kita tuh beramal, saapa kadar keyakinan kita, sa itu pang kita kawa beramal. Wala yukassiru amilun hatta yanqusa yaqinuh, dan berkurangnya amal seseorang itu hatta yanqusa yaqinuh, hingga kurang juga yakinnya seseorang. Jadi bila amal seseorang itu berkurang, itu tandanya yakinnya kurang juga. Bila amalnya tuh kuat, tandanya yakinnya kuat juga. Wa qala Yahya ibnu Mu'az, berkata Yahya bin Mu'az, inna litauhidi nuran, sesungguhnya bagi tauhid itu adalah nur, cahaya. Orang belajar tauhid itu orang nang pengen terpancar cahaya di hatinya. Nah, karena tauhid itu nur di hati. Nah, nur di dalam hati. Sedangkan wali syirki naran, bagi kesyirikan itu api neraka. Orang syirik itu dapat neraka, dapat api. Wa inna nurat tauhidi,
karena sesungguhnya cahaya tauhid itu ahraku, lebih membakar, maka lebih membenam, lisayyatil muwahhidin, lebih membakar bagi keburukannya orang nang bertauhid. Keburukan-keburukan orang bertauhid itu dibakar dengan nur. Dengan nur. Minna. Kemudian minnari syirki lihasanatil musyrikin, dan daripada api neraka kesyirikan itu lihasanatil musyrikin, bagi kebaikan-kebaikan orang nang musyrik. Wa arada bihi, dan ia maksudkan cahaya itu adalah al-yakin. Nang dimaksudkan cahaya iman itu adalah al-yakin, itu yakina. Nang dimaksudkan itu adalah keyakinan. Nah kemudian pulang ujar Sidin, wa qad asyarallahu ta'ala, sungguh telah mengisyaratkan Allah Ta'ala, menunjukkan Allah Ta'ala fil Quran, di dalam Al-Quran, ila zikril muqinin, kepada penyebutan orang-orang yakin, fi mawadhi'a dalla biha, yang mana mawadhi'nya Tuhan tuh menunjukkan menyebutan orang-orang yakin, fi mawadhi'a dalla biha ala annal yaqina huwa rabitatul lil khairati was sa'adati. Ujarnya jadilah Allah menunjukkan, sungguh Allah telah menunjukkan di dalam Quran akan penyebutan orang-orang yakin fi mawadhi'a, pada beberapa tempat, dalla biha, di mana hal itu menunjukkan ala bahwa annal yakin, atas bahwasanya itu huwa rabitatu lil khairati was sa'adah. Yakin itu adalah rabitah, mengikatkan, menjerat. Yakin itu adalah menjeratkan lil khairat, mengikatkan khairat, menjeratkan kebaikan, wasaadat, dan kebahagiaan. Fa in qulta fama ma'nal yakin, maka apabila engkau katakan apa makna yakin, wa ma makna kau quwwatihi wa di'fihi, dan apa makna kekuatan yakin dan kelemahannya yakin, fala budda, maka kada boleh min fahmihi, kada boleh dulu nih, wajiblah dahulu inya memahaminya awalan, panambayannya nih wajib dulu inya itu memahaminya. Summal istighali bitalabihi wa ta'allumih, kemudian inya sibuk dengan menuntut belajarnya. Kayak apa belajar supaya yakin? Fa inna mala tubhima, mala tubhamu suratuhu wala yamkinu talbuhu, bahwasanya sesuatu nang kamu kada ketahui bentuknya, suratunya lah, mun sesuatu tuh ikam kada paham sudah, kada ikam ketahui bentuknya tadi, la yumkinu talabu, ikam kada mungkin untuk mencarinya. Kalau ikam aja kada paham dari bentuknya, sesuatu nang kada kita tuh kada mengetahui, kada memahami bentuknya, tidak mungkin kita kawa mencarinya, ya kah? Kayak itu kalau tak. Fa'lam, maka ketahui olehmu ujar Sidin, annal yaqina labzun mustarakun, bahwasanya yakin itu adalah lapas nang mustarak.
yatluquhu fariqanil ma'nain li ma'naini mukhtalifain, bahwasanya yakin itu adalah lapas nang mustarak, yang yatluquhu fariqani lil ma'naini mukhtalifain, nang dipakai menyebut dua kelompok dan dua makna nang berbeda. Amman nazaru wal mutakallimun, adapun pengamat dan ahli ilmu kalam, payu'abbiruna bihi, maka mereka itu ia menganggap dengannya an ada masyaki, dengan tidak adanya keraguan. Ini pengamat ahli kalam nangaran, maka mereka ini menganggap dengannya yakin tadi dengan tidak adanya keraguan. Itu ujar orang ahlu kalam, nangaran yakin itu anggapan di hati kayak, nah anggapan di hati nang sudah tidak ada lagi keraguan, itu ngarannya yakin, ujar nah orang pengamat dan mutakallimun. Idmilun nafsi ila tasdiqi bi syai'i lahu arba'u maqamat, karena kecendungan jiwa kepada pembenaran sesuatu, baginya itu ada 4 makam, ada 4 tingkatan. Nah, karena inilah condongnya jiwa kita itu kepada membenarkan sesuatu, ini ada 4 tingkatan. Maka ada kena ragu, ada zan, ada waham, ada syak. Itu telah, ini belum lagi mendapatkan simpulan ya yakin. Al awwalu wallahu a'lam. Ayo. Allah. Silakan guru. Baik guru jenah. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang aja guru di halus itu kah? Wa yunajjisu qalilul ma'i wa huwa madunal qullatain, itu nah dapat lain gitu. Amin.
musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yunajjisu qalilul ma'i wa huwa madunal qullatain haitsu lam yakun waridan biwusuli najasin ilaihi yura bil basaril mu'tadili ghaira ma'fuwin anhu bil ma'i walau ma'fuwan anhu bis salati. Musannif menyebutkan air yang jumlahnya sedikit, qalilul ma, tuh. Air nang jumlahnya sedikit, wa huwa maduna al-qullatain, yakni air nang kurang dari 2 kulah. Haitsu lam yakun waridan biwusuli najasin ilaihi yura bil basaril mu'tadili ghaira ma'fuin anhu bil ma. Jadi ujar Sidin, air nang jumlahnya sedikit, yakni air nang kurang daripada 2 kula, dapat menjadi najis haitsu lam yakun waridan, bila banyu itu, air itu lam yakun waridan biwusulin najasin, bila banyu itu tidak diairkan. Ujar bahasa kita kada di muninya kada dialirakan banyu nang anu tadi, nang kurang daripada 2 kulah tadi. Kenapa? Itu dengan sabab memasukakannya najis ilaihi. Nah, memasukakannya najis pada air itu tadi. Yura bil basari, nang itu tadi dapat dilihat. Nah, itu dapat dilihat. Jadi nih, dengan masuknya najis pada banyu tersebut, dengan najis nang dapat dilihat mata, kan yura tuh. Nah, yura bil basari dapat dilihat oleh mata al-mu'tadili. Nah, artinya najis ini dapat dilihat dengan 2 mata orang nang mu'tadil, orang nang bahasa kita tuh orang nang adil, orang nang normal. Ghaira ma'fuin, nang mana najisnya tadi kada dimaafi. Nah, kada dima'fu. Nah, najisnya anhu tuh di dalam banyu. Jadi najisnya tadi kada dimaafi nang ada di dalam banyu tadi filma, ma'fu anhu filma. Nang inya kada dimaafi di dalam air, di dalam banyu. Walau ma'fuwan anhu bis salah, walaupun dimakfu di dalam salat. Kayak apa ini nih? Kaghairihi mirrotabin wa ma'iin, seperti halnya hukum selain daripada air, yakni dari perkara nang basah. Rutab toh wa ma'iin, wa ma'iin wa in kasura, dan nang apa? Nang cair. Nah, nang cair. Wa in kasura,
walaupun yang berjumlah banyak. La biwusuli maitatin, tidak kada najis dengan biwusuli maitatin, dengan mewusulakan, dengan sebab memasukkannya. Nah, pernah dimasukkan maitatin, bangkai. Ladama, nang tidak memiliki, nang kada memiliki jenis dam tu darah li jinsiha, nang kada memiliki jenis darah. Sailun, nang darahnya tadi mengalir. Nah, bangkai nang masuk tadi nang kada memiliki jenis darah nang mengalir. Inda sakki, nah darah nang mengalir tadi inda sakki, nah udwin minha. Nah, artinya nang darah nang kada mengalir tadi, jenis darah nang mengalir saat anggota tubuhnya dinapa sakin udwin tu dirobek, ujar kita awaknya itu tubuhnya itu dirobek. Nah, minha ka akrabin, nang awaknya tuh anggotanya tadi kada dicarik-carik, kada dirabit-rabit, kada dirobek-robek. Nah, seperti apa? Nah, seperti ka akrab wa wajra'in. Nah, seperti cacak, skorpion apa kala. Nah, itu tak kayak kala, kayak cacak tuh darahnya mengalir kada? Ada mengalir. Nah, ka akrab wa waj'in illa antagayyara, kecuali nih, napa kecualinya? Nah, tagayyara, berubahnya, ma asabathu walau yasiran fahina izin yanjusu. Nah, kecuali bangkai tersebut merubah sifat banyu walaupun dengan perubahan yang sedikit. Walau yasiran tuh rubahnya sedikit aja. Nah, maka fahina izin, maka ketika itu seperti itu keadaannya, yanjusu, menjadi najis. La sartanin wadifdain. Nah, napa? La sartan wadifdain payan susu biha. Nah, tidak dengan memasukkan bangkai nang kaya. Nah, kada memasukkan sartanin wadifdain tadi, kada memasukkan, masukkan bangkai nih. Nah, tidak dengan memasukkan bangkai. Nah, apa? Sartan wadifdan nih, ujar kita kayak kapiting, nang kayak dipta, ujar kita kuduk lah, kuduk, bangkai kapiting, bangkai kuduk. Nah, payan susu bihima. Nah, dan maka air itu menjadi najis dengan bihima, dengan nang dua tadi, kayak kapiting lawan katak tadi, lawan kodok tadi, dengan nang dua tadi bisa menjadi najis dengan sabab dua bangkai hewan nang dua tersebut. Khilapan, khilaf nih. Nah, arti khilaf itu berbeda sama anak pendapat ulama. Ada segolongan ulama berpendapat lain. Napa? Li jam'in wala bimaitatin kana nas'uha minal ma kal alaqi
walau turiha fihi maitatun min dzalika najasa. Jadi perbedaan segolongan ulama berpendapat dan juga tidak najis dengan sebab bangkai dari hewan. Nah, bangkai hewan karena nas'uha minal ma. Nang muncul dari banyu kal alaq, seperti halnya alakin. Seperti napa nang maisap darah itu napa ya? Nah, lintah kah? Pacat. Nah, bangkai hewan yang muncul di banyu seperti halnya lintah. Nah, lintah. Walau turiha fihi maitatun min dzalika najasa. Nah, kalau seandainya bangkai-bangkai itu, nah turiha, nah bangkai tadi dilemparkan tuh, ditawakakan, nah dilemparkan itu najis min dzalikan najasa. Nah, wa in kana tarihu, dan apabila dilempar ke dalam ghaira mukallaf, ke dalam air, ghaira mukallaf wala asala litarhil hayy mutlakan wakhtara kasiruna minal a'immatina mazhab Malik. Jadi ujar sidin, amunnya dilempar tuh ke dalam banyu dihukumi najis. Nah, dihukumi najis. Nah, apa? Walaupun nih, walaupun ujar sidin nang melempar adalah selainnya orang nang mukallaf, gairah mukallaf nih, nang melemparnya tuh kekanakan, wala asara, dan tidak masalah melempar. Nah, wala asara litarhil hayy, tidak masalah melempar hewan al hayy waktu hidup. Mun hewannya itu hidup aja itu kada masalah. Nah, mutlakan, secara mutlak. Wakhtara kasirun. Nah, mayoritas ulama memilih itulah. Nah, kasirun minal a'immatina. Nah, mayoritas ulama kita lebih memilih pendapat mazhab Malikin, memilih mazhab Imam Malik. Kenapa? Annal ma'a, karena bahwasanya air itu layan jusu, tidak dihukumi najis mutlakan, secara mutlak. Nah, illa bitagayyuri, kecuali air itu menjadi berubah, wal jari karakidin. Nah, amun inya nih menurut mayoritas adalah kecuali air menjadi berubah. Nah, air tadi menjadi berubah, atau wal jari, dan inya mengalir, tadi berubah lah, ini mengalir pulang. Inya tuh kada jadi najis secara mutlak, kecuali menjadi berubah. Air nang mengalir seperti halnya air nang badiam karakidin telah. Nah, wafil qadim, dalam kaul nang qadim, dalam kaul nang qadim nih, kaul nang tadahulu, yaitu kaul Imam Syafi'i, layan zusu kaliluhu, disebutkan bahwa tidak dihukumi najis nang kaliluh, sedikitnya banyunya tadi, bila tagayurin. Nah, kada dihukumi najis nang sedikit banyu tadi tanpa tagayur, tanpa berubah. Wa huwa mazhabu Malik,
Nah, munnya kada berubah tadi. Nah, bahwa tidak dihukumi najis sedikit air tanpa perubahan, dan itu adalah mazhab Imam Malik. Nah, kemudian qala fil majmu', di dalam kitab majmu' itu nakai kitab. Nah, kitabnya Imam Nawawi. Nah, itu mengatakan sawaun kanatin najasatu ma'itan. Nah, dalam kitab Majmu' nih Imam Nawawi, baik adanya najis tercebur, nah ma'itan, nah cair bahasa kita, nah au jamidatan, atau baku, ya kah? Nah najisnya tetap, nah cair ataupun padat, nah baku inya. Wal ma'ul qalil, air nang sedikit, ujar siden. Nah air nang sedikit dah, ida tanajjasa, air nang sedikit nang tarkana najis, yadkhuru, dapat menjadi suci, bibulughihi. Nah itu tah, bibulughihi kullatain. Nah jadi ujar siden, banyu nang kana najis, baik najis nang cair atau najis nang bako, dan banyu nang kalil nang sedikit tadi, bila inya kana najis, yadkhuru, akan bisa menjadi suci, bibulughihi, dengan sampainya jumlahnya banyak menjadi dua kula. Nah, walau bima'in mutanajjisin. Nah, munnya sudah menjadi dua kula, walaupun dengan menggunakan air nang takana najis, haitsu la tagayyura bihi. Nah, munnya sudah dibuati tadi lawan banyu, walaupun nang banyu nang kana najis juga. Nah, walaupun dengan menggunakan air nang kana najis tadi, sakit napa tidak ditemukan perubahan tagayyurnya tah, kada ditemukan perubahan padanya. Nah pada nang apa, nah kada ditemukan tagayyur. Wal kasiru yathuru, nah amun inya kada ditemukan perubahan sifat banyu tadi. Nah wal kasir yathuru, sedangkan air nang banyak itu yathuru bizawali tagayyuri binafsih au bima'in. Sedangkan ujar sidin, nah apa, air nang banyak nang terkena najis dapat suci. Nah sebab nang apa dapat suci, bijawali. Nah sebab sucinya, sebab hilangnya tagayyuri tadi, bizawali tagayyuri binafsih. Nah air nang banyak tadi nang terkena najis dapat suci dengan sebab hilangnya perubahan pada air itu. Nah binafsihi, berubah banyu itu dengan sendirinya. Au bima'in, atau dengan banyu zida alaihi, nang ditambahkan, nah nang ditambahi, nah kepadanya. Au nukisa, atau banyunya tadi dikurangi, anhu, daripadanya. Wa kanal baqi kasiran, sedang sisanya masih banyak. Wasaniha, dan syarat nang kedua dari wudu. Tuh tulisin kayak syarat kedua dari wudu. Nah paham nih kesimpulannya, Abah jelaskan. Apabila seseorang nih tadi banyu telah banyu tadi dipakai, ini mau dijelas kayak ini nyaman. Banyu dipakai, contoh banyu mustakmal dulu, bukan banyu najis. Nah misalnya si A Muhammad baudu menggunakan banyu sagayung mandi, ditanai lawan ceper, lawan ember.
Si Muhammad baudo sacebok banyu. Imbah itu si Mahmud sacibok banyu. Si Ahmad sagayung mandi. Si Rahman sagayung mandi. Si Talib sagayung mandi. Samuaan sagayung mandi. Tapi ditanai di dalam wadah. Padahal ini samuaan dibasuhakan ka muha nang sagayung mandi tadi, basuhakan ka tangan, dibasuhakan ka batis, dibasuhakan ka kepala. Banyu titikannya tadi ditanai. Lalu banyu tadi akhirnya berjumlah 2 kulah. Padahal ini banyu mustakmal bertaan. Maka banyu itu menjadi dihukumkan suci. Paham? Ngerti? Kawa pulang banyu itu dipakai untuk baudu, kawa pulang banyu itu dipakai untuk istinja dan menghilangkan najis. Contoh yang kedua, seseorang baudu didanainya dibuatnya di dalam botol kayak ini sebotol baudo tanainya, sisa banyu wuduan titikan muhanya, titikan tangannya, titikan batisnya tadi ditanainya sampai sebotol. Si B sebotol, si C sebotol, sampai jumlahnya beratus, berarti beratus botol. Sampai jumlahnya beribu-ribu botol. Akhirnya banyu ini mustamal nih karena sedikit. Imbah dicampurakan dibuatnya kawadah. Tuh ke dalam tong nang 3000 itu toh banyu wudu tadi dibuatnya kantong biru tadi. Maka banyu nang mustakmal ini dihukumkan menjadi suci pulang. Paham? Ada tadi bertanai di bawah aja semuaan tanai berat tuh hukum suci pulang di bawah. Kemudian pulang andai ini banyu ini najis, tak titik banyu kami di sini, maka najis nih diminum kadakawa, dibawa wudu kadakawa. Karena apa? Karena takana titikan najis atau karena darah masuk di sini lalu berubah jadi najis lah. Nah banyaknya nang ini banyak nih najis nang ini. Kayak apa anak man suciakan ini? Cari banyu 2 kulah lah, masukkan suci tak kambuh bertaan. Atau nang ini najis, nang ini karena banyu kami, nang sabuting ini tapalit tahe, nang sabuting lagi tapalit nang sabuting lagi karena tahi mata, sabuting lagi karena karak hidung, macam-macam najisnya terkumpul. Lalu dijadikan satu, nang ini sabutol najisnya banyu kami, nang ini sabutol najisnya karena tapalit tahi, nang sabuting ini pelang najisnya karena tahi mata, nang sabuting ini najisnya karak hidung. Nah, misalnya itu tak sampai buruk kukuan tak buat di sini. Misalnya dikumpul berataan nang banyu najis tadi teh diruruk ka wadah tadi nang kawa menampung banyu sampai 2 kulah. Maka apabila baunya kada berubah, warnanya kada berubah, rasanya kada berubah, maka dihukumkan suci. Makanya abah guru lawan guru-guru pesantren maulahakan nakai buah nikam tuh di situ kolam lah. Kolam itu walaupun nang baudu 1000 ikung di situ suci mensucikan. Padahal hanya beberapa kulah aja nih tuh. Mungkin 3 kali 2 kulah aja atau 4 kali 2 kulah aja. Kalau dihitung-hitung banyaknya lon banyu di tong itu banyak nang di tong itu sakunya banyu di kolam ini. Karena nang di kolam ini lebih daripada 2 kulah, siapa saja boleh baudu. Bila inya kurang pada 2 kulah, kada boleh bacabur dalam kolamnya baudu, harus becebong. Dan diyakini banyu nang ada itu kada mustakmal, kada kana najis. Bila inya diyakini banyu nang dipakai nang di kolam tadi ada najisnya, dilihati ada tahi ayamnya, apalagi tahi kawan bebingkil ada lah, kurang pada 2 kulah jangan dipakai. Kalau diyakini sudah kesuciannya biar sedikit ambil pakai baudo boleh.
Tetapi jangan berendam di situ. Bilanya kurang pada 2 kula, mbah nu kan ada maisi kolam nih toh. Waktu sementara maisi ini tuh nah kada mencapai 220 liter banyu tadi, maka dihukumkan kada boleh baudo bakal cabuk di situ lah. Maka baudo nang di kerannya sana aja, hibakakan dulu atau becebong sama sekali. Jangan becebong di dalam, ambil goyong baudo di luar. Paham? Nah ini nakai bila inya belajar ilmu nih, nah manfaat tuh lawan kita, tahu kita lah. Lalu kayak apa guru amun kita pang wadah orang pad baelang, baelang itu sekalinya WC-nya klosetnya kloset jongkok, imbah itu banyunya pas dihiga klosetnya tadi pulang andakannya, banyunya embernya ember cat pulang, ember cat nang halus toh. Maka kita bekamih di situ. Banyunya ember cat tadi ada banyunya tuh bina bakarak-karak pulang. Kayak apa nih ini dibasuhakan kah basuh bekamih kada kah? Maka ambil asal air, asal banyu itu suci. Walaupun banyu tadi pina bakarak, yakin aja asal jangan tahi cacak tahi tikus saja nang dilihat di situ, apalagi tahi manusia. Yakin banyu ini suci. Jangan beranggapan bahwa ini keperancingan nih jar, mun urang bakami di sini tadi dulu ini teperancing tak buat ini ke dalam nang ini lah, karena berprasangka buruk lawan orang, lalu akhirnya kada kau beristinja, kada kau bersubah kami. Maka kita ambil asal dasarnya, banyu itu suci. Paham? Itu bila bailang wadah orang kadusa kipuh-kipuh mencari banyu, nang ada banyu di tempat itu aja, yakin aja nih toh kada kana najis, kada muta najis, kada takana najis, kada tak kambuh najis, suci nya ambil nah untuk babasuh kita. Atau kita hendak baudu, banyunya seember aja, maka pamandian di sini juga, betetapas di sini juga, pembeheraan intang sini juga, busiah aja tak masukkan najis, busiah nih tuh dari setan ngarannya. Pakai aja banyunya tadi. Ujuran tuh baudu di situ, maaf keran udo kadada, banyu ember aja. Kayak apa nenek? Yakin asal banyu itu bawa baudu. Nah, nang bapisah, nang kada bacakup kita. Paham? Wallahu alam. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-mazkur fi kulli lisan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah al-aman al-aman min zawalil iman wa min fitnati syaitan. Ya qadim al-ihsan kam laka alaina min ihsan ihsanukal qadim. Ya Hannanu ya Mannan, Ya Rahimu ya Rahman, Ya Afu ya Ghaffar, Ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Ini ada Ya